była ocalona. Nie wiem. Troszkę tak. No bez no kołka tak to? No podział. Papa, pozwól, czy dawaj Janik. Mama. To snadnie nie można. Duże, które takie jest, jak ja wczoraj. Rzecza nie będzie takiej. Jestem. Ja z moimi oczami lepsze budę was. No dobrze. Się dala poszło. Kto dawał? Daj poszło. Michał. To będzie sobie tu. Ja! Ty wygadała! Dobrze, Ruś, pusu. Przed. Najlepszy zaliczka, a pusu. A dziedowi tak isto. A dziedowi? Jemu do myku. Eście, poczekaj. Do Betsy. To musi zabrać. No bo jak Janik, podać piseru. Tak to cicho rozprawcie, jak to było na karę. Hej. Tak po cichu rozprawa. Potem ci to otworisz. No chodź Janik, i jest. Chodź. Janik teraz upracuje na czas. Tu, Tam centy. tam daj. Mama! Wszystko najlepsze nadzieję nam szczęścia, zdrowia, że nas będziesz poczuwać dzisiaj. Bo inaczej nie, a nie to tak Idź isto. i sadnij. Wszystko najlepsze. Szczęścia, Dziaka. zdrowia, wyda parowi, żebyś sobie nie skończył. A jeszcze ja pójdę ku ciebie zbierać. O co? Żeby si počula, żeby si sa dobre učil, hej? No chodź. Ku co idziesz? Ku komu idziesz? Komu? A Janik idzie. No, A Janik no, a powiedzcie tylko najlepsze. Timo. Čo máš v ruke? Daj si do druhej Najlepsze ruky. Timo. Tam pozeraj na Tima. Daj A si daj do pusu druhej Timovi. ruky. Daj pusu Timovi. Daj si tu. Daj si ruš. Daj powiedzcie tylko najlepsze. A pusu. Veď ty vieš rozprávať. Aj tu daj, aj dedovi. No, super. Ty vieš rozprávať a teraz si sa zasekol. Ty ešte idete. Jak robisz? Jak tu dam? Fu. Joj. To ty vážne tvoje. Tak dídem. Nikol. Už nevojdem. Sa. Tam ti